Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Nkauj Lig Channel yuav rov qab los ntsib nej rau saum huab cua na, kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog kuv. Ua ntej no kuv xav tias kuv yuav muab kuv lub neej txom nyem tawm kom tag no tab sis tej me tub me nyuam lawv kuj tsis pom zoo tag thiab, lawv kuj hais tias lawv twb pom lub neej txom txom nyem lawv tsis xav pom txoj kev tib neeg tsim tib neeg thiab no ces tej zaum kuv yuav muab ncua li ib ntus tom ntej no, kuv mam muab los tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hnov na. Ces hnub no kuv ho yuav los tham txog ib zaj neej neeg hais tias peb Hmoob los mus nyob tau yuam kev rau zaj tej qub zej qub zog, ces tom qab tuaj ces nws muaj teeb meem ces zaj kuj ua rau tib neeg kuj tau tuag saum neej no no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab nej yuav qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv lub pauv uas kawg lub ntsis no ib tsoom phooj ywg. Thaum ntawd ces lub teb chaws ntawd mas kuv hais rau nej thov txim ntau, tej zaum kuv yuav tsis qhia lawv cov uas cuab xeem Hmoob thiab kuv yuav tsis qhia lawv cov npe rau nej na yom. Tab sis thov nej zam lub txim thiab rau qhov tias tam sim no ces tej niag teeb meem no nws tsis yog teeb meem uas zoo zoo nkauj, yog lawv los lawv kuj tsis xav hnov, lawv kuj tsis xav kom rov qab tuav lawv tej npe thiab na yom, thiab kuj tsis xav tuav lub teb lub chaw ntawd thiab no ces tej zaum thov zam lub txim kuv yuav tsis hais lawv cov npe thiab kuv yuav tsis hais lawv cuab xeem Hmoob rau nej na. Tab sis kuv vam thiab cia siab tias nej nrog kuv mloog seb ho txaus tu siab txaus ntshai npaum li cas thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum ntawd ces cov teeb meem tshwm sim no mas yog thaum ntawd nyuam qhuav yog tsis tau ntev thiab no ib tsoom phooj ywg, kav tias ntshe yog tau li 20 lub xyoo no xwb. Ces nws tshwm sim rau sab uas puab Loos Hej puab ciam teb Nyab Laj ntawd na. Ces muaj ib lub laj loj loj no mas lub laj ntawd mas nws ua lub roob zoo nkaus lub ntsov nyuj. Ces nws laug cov taw roob ntawd los laug lub roob laj loj loj ntawd, lub roob loj loj ntawd laug cov taw roob los mus rau nram tiaj no mas nws kuj tu tej qhov tej qhov zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws zoo ua zej ua zos na yom. Ces thaum ntawd no ces cov kwv tij ntawd lawv txawm los mus nyob rau lub zos ntawd. Ces lawv txawm los mus nyob ces lawv txawm los mus rhawv ua zos tshiab. Lawv mam xeem los mus ntov ntoo luaj hav zoov ua zos tshiab. Ces lawv kuj los mus luaj ces lawv kuj los mus pom tau muaj ib lub qhov ntuj. Lub qhov ntuj ntawd mas nws yeej yog qhov ntuj txwj qhov ntuj laus, xyov nws yog pes tsawg txheej pes tsawg tiam los lawm. Ces lub qhov ntuj ntawd mas nws loj heev na, nws luaj nkaus ib chav tsev. Ces thaum no lawv los luaj ces lawv yeej pom ces twb muaj cov ntoo luaj thoob luaj tsu nyob ncig ib cheeb tsam lub qhov ntuj ntawd. Ces lawv kuj ntov mus tsis txog thiab lawv kuj luaj los mus rau pem tej tom tej, lawv kuj tseg ob peb tsob ntoo nyob rau ntawm lub qhov ntuj ntawd. Ces lawv kuj luaj ces ntawm lub qaum qhov ntuj ntawd mus rau pem no mas nws ua ib lub loos tiaj nram nrab heev na, lub loos tiaj yeej loj heev luaj nkaus li cov uas vaj loog loj loj ntawd ntag na. Ces nws kuj tsis dav, kuj tsis, nim no yuav ua lub qhov tob tob thiab nws kuj zawj zog xwb, ib nyuag ua tais tais zog xwb. Ces thaum no lawv muab luaj tau ces lawv cov kwv tij ntawd kuj tsis coob, kuj muaj peb caug tawm yim xwb, ces lawv kuj hais tias lawv muaj ib tug txiv hlob mas tus txiv hlob ntawd yog tus laus dua ntawm cov thaj tsam ntshe yog 60 xyoo tej ntawd lawm. Ces nws txawm hais rau lawv cov tub hluas hais tias, cov hluas muaj poj niam ntawd hais tias, lub zos ntawd lawv kuj tsis coob ces lawv ua tsev ncig rau ob cag ob ncig tso tseg qhov ib nyuag zawj zog lub loos tiaj ntawd, cia rau cov tub ntxhais ua tshav pob pos pob thiab cia rau lawv ua nyuj tshav nyuj sib nraus no na. Ces thaum no lawv thiaj los mus nyob ncig tag nrho rau ces kuj tsis muaj dej haus thiab, lawv lub zos ntawd los kuj tsis muaj dej li thiab. Ces thaum no ntawm lawv lub zos ntawd rau sab roob nraud no mas nws muaj ib lub me nyuam kwj ha, kuj muaj ib tug dej los puag pem ntav laj los. Ces tus dej ntawd no mas nws kuj yog lub nyav ntuj nag mas nws kuj tshoob tau tej kwj dej kuj to tog thiab. Tab sis yog lub nyav ntuj qhua no ces nws tsuas pom ntws me me kom tuav tau tus ciam dej los haus xwb. Ces lawv cov kwv tij neej tsa ntawd lawv kuj sib koom siab mus txiav tau cov xyoob tuam tswm loj loj ntawd coj los phua mus tuam puag pem lub hauv, es kom nim no txhob muaj tsiaj mus lib npua los nyuj twm txhob mus ua qias neeg rau. Ces lawv kuj tau mus tuam ua pem lub hauv pem nqis hav los txog puag nram ib nrab kwj deg nram no, ces los ncaj nkaus rau lawv lub zos lawm. Ces thaum no lawv muab tus ciav dej tuam los ntho ntxeev lees lub roob ntawd los rau nraum lawv zos no. Ces thaum no lawv los nyob tau muaj tsib rau lub xyoo ntawd. Lub pas dej ntawd lawv kuj, lub loos tiaj ntawd kuj tsis tau muaj pas dej hauv. Lawv kuj pov pov pob, ua tshav pob, cov tub ntxhais kuj pov pov pob, lawv kuj tso tso nyuj sib nraus. Ces nim no ua cas lawv nyob txij li 10 lub xyoo ntawd. Ces ua cas thaum muaj tsib rau lub xyoo ntawd no mas nws tuam, lawv tuam tus ciav dej ntawd mas yeej ntws txhua hnub txhua hmo, yog thaum twg yog tias tsis ntws lawm ces lawv ib tug yuav tsum taug tus ciav dej ntawd mus xauj seb yog nyuj phoom es nws ho plam lawm los puas yog nws los tsis ncaj tus ciav ntawd lawm. Ces lawv yeej tsum kho txhua hnub kom tus ciav dej ntawd los tas li li xwb. No ces nws los los ces lawv nyob li cia li ua ib tug nyuag me nyuam kwj me me ntws los mus rau nram lub plawv loos tiaj ntawd. Ces nws kuj los mus teev nyuag qhov zoo li lub nyuag hawv npua xwb. Ces thaum ntawd no mas lub nyav ntuj so ces so so ces npua kuj los mus da da hawv ho kuj muaj twm kuj los mus da da. Ces nws koj ib nyuag qhov luaj nkaus loj zog lub txaj xwb thiab. Tab sis ua cas lawv nyob txij li 10 lub xyoo ntawd dhau rau tod no ces cas lub pas dej ntawd txawm cia li txawj puv zuj zus tuaj. Cia li puv loj zuj zus loj zuj zus ces cia li puv puv tej yees rau puag tim tej ntug, ntsuab xiab tej yees huv si li lawm ntag. Ces thaum no tej npua los kuj tsis kam mus da lawm, tej twm los kuj tsis kam nqis mus rau hauv li lawm thiab. No ces tej me hav nyom tim tej ntug mas lub nyav ntuj nag mas ntsuab xiab xwb, ho yog lub nyav ntuj qhua no ces tej nyom tuag tag ces hav yees liab ploog xwb. Ces ua cas lawv nyob nyob ces muaj ib hnub ces lawv mus no cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj ua tias cas nyob nyob lub pas dej ntawd cia li txawj puv li ntawd tuaj lawm. Ces cas zoo nkaus li nws cia li tob tob lawm na, nws tsis zoo li thaum uas lawv los luaj tau ntawd lawm, zoo nkaus nws cia li tob tob li lub qab yiaj dua hauv lawm. Ces tom plawv no mas nws txij nkaus li txiv neej yawg taub hau. Ces lawv kuj ntshai ntshai ib tsam lawv tej me nyuam mus poob rau thiab no ces lawv kuj cem cem kom nyias coj nyias tej me nyuam mus ua liaj ua teb no ces lawv kuj cem cem los muaj tej tug kuj khib khib dwb thiab. Ces pheej mus txawb txawb pob zeb los nkaug nkaug tej nyuag tog pas tej rau hauv thiab. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces muaj ib co me nyuam yaus kuj tau mus ua si rau tom lub ntug pas dej. Ces tsaus ntuj ces lawv niam lawv txiv los ces lawv kuj tau tham hais tias lawv mus ua si rau ntawm lub ntug pas dej ntawd mas pom ib co nab, mas lub pas dej npau npau npuas li hauv zaub mas tawm cov nyab nab mas cov nab txaij txaij li txoj siv ceeb no na. Ces cov nab kuj yog coob coob, tus loj tus me los coob coob ces tawm ua kaj yos tuaj mus ziab tshav rau nraum tej qhov ntug qhuav nraum no no na. Ces lawv kuj mus muab txawb txawb los kuj tsis khiav rau hauv li thiab no na. Lawv kuj piav li ntawd ces cov niam cov txiv kuj hais tias tej zaum nej dag xwb voj, nej mus pom kab cua nab xwb voj. Ces lawv kuj tias tsis yog kab cua nab, yeej yog nab tiag tiag. Nws txaij txaij li txoj siv ceeb, tus loj tus me muaj tag, ces npau npau npuas thoob plaws lub pas dej no ces yeej tawm thoob plaws li no na. Ces cov me nyuam tham li ntawd ces cov niam thiab cov txiv thiaj hais tias yog li no ces cia lawv khwv khwv kawg li, sawv ntxov tseem ua tseem noj tag lawv mus ua teb, tsaus ntuj lawv los pw xwb. Yog li ntawd no ces cia lawv sim mam mus xauj no ces lawv kuj tau mus xauj lub pas dej ntawd ces lub pas dej ntawd mas nws tsis nyob deb li ntag. Lawv ua lawv cov tsev ncig thoob plaws ces thaum lub pas dej puv tuaj ces yeej twb yuav txog ntawd lawm. Ntawm tej qab vaj tsib taug ces ntshe nws muaj li no xya yim mev tej xwb ces twb ti lub pas dej lawm thiab. Ces thaum no lawv kuj hais tias yog li ces cia lawv cov laus kuj mus saib. Ces lawv kuj tau mus saib lub pas dej ntawd ces kuj muaj li cov me nyuam hais yaus ntawd tham thiab. Nws kuj muaj cov uas nab txaij li siv ceeb, cov loj cov me, luaj kau riam kau txuas, luaj ntiv tes ntiv taw mas coob coob kawg li. Lub pas dej no mas nws xam maj npau npuas thoob plaws, nws npau li cov uas lauj kaub zaub, nws npau nplig nplig nplu nplu li ntawd ces tawm tau cov nab ntawd tuaj rau tim ntug no. Ces yeej tawm ua taub hau mas dub vog hauv xwb. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa ntawd lawv kuj tau ntshai thiab. Ces lawv kuj hais rau cov me nyuam thiab hais tias kom txhob mus kov lawm. Ua cas ib txwm lawv los luaj tau twb tsis txawj yuav muaj tau lub pas dej loj tag npaum li ntawd, thiab kuj tsis txawj tob li ntawd, ua cas tsam no ho txawj tob li ntawd. Dej cia li tsis nqhuab thawm niaj thawm xyoo li lawm. Huv si nyuj twm kuj tsis kam nqis mus rau hauv li lawm thiab, kom cov me nyuam txhob mus kov li no na. Ces thaum no lawv twb ntev ntev lawv cem cem lawv cov me nyuam li ntawd ces ua cas lawv mus xyuas pom tag cov nab li ntawd ces lawv cem cem lawv cov me nyuam ces ua cas muaj ib hnub ces nim no ib tug txiv ntxawm mas nws thaj tsam ntshe yog muaj li 30 xyoo ntawd, nws muaj peb tug me nyuam. Ces txheej thaum ntawd mas khwv khwv ces mus ua teb los txog ces pw ces tag kis kaj ntug 3 moos xwb ces cov poj niam yeej sawv los ua tshais lawm na. Ces yog noj tshais ntxov ntxov yuav mus ua teb ces nyob li hmo ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd txawm pw hmo ntawd ces ho tsis ua ib tug npau suav li. Ces thaj tsam 3 moos nws tus poj niam twb sawv mus ua tshais lawm. Ces nws mam ua ib tug npau suav hais tias ua cas los ib tug tub hluas nraug zoo zoo nraug no mas tab sis lawv hais tias yog tub hluas nraug no tab sis yog nraug zaj na. Ces nws hais tias cia li taug lawv tus ciam dej ntawd los. Ces txawm los hais rau nws hais tias nws ntsia ces zoo zoo nraug, qhov muag ces ya yaum yees dawb paug xwb ntag. Ces luag hais tias nkauj zaj thiab nraug zaj mas thiaj zoo tiag tiag no na nws hais no. Ces zoo zoo nraug ces taug tus ciam dej los txog ces txawm los hais rau nws hais tias nim no kom hais rau nws, es kom nws hais rau lawv cov me nyuam kom txhob mus txog txoj pob, mus muab lawv tej tsiaj tej txhu ntaus ntaus, mus phov phov lawv tej, es nim no liaj tej teb puas tag lawm lawv laj laj saib, es kom nws cov uas coj noj coj ua thiab nws niam nws txiv lawv kom nws los hais rau tus txiv ntxawm ntawd no na. Ces tus txiv ntxawm ntawd kuj tau hais rau nws tias ua li no koj ho nyob qhov twg es koj hais li ntawd? Ua, peb nyob kiag thaum ub mas peb yeej nyob qhov no, peb lub zos yeej nyob qhov no. Tab sis tam sim no ces peb txav zog peb cov tsev mus nyob rau ntawm sab nyuag tw roob ntawd lawm. Ces zaum no peb tseem tuaj ua xa nas thiab no yog peb tej qub teb qub chaw, peb yeej tseem tuaj tu tsiaj tu txhu, peb yeej tseem tuaj ua liaj ua teb rau ntawm no. Es nej cov me nyuam txoj txoj pob li saib tsis taus li lawm. Peb cov tswv zej tswv zos ntawd los yog kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tias kom kuv cia li tuaj hais rau koj kom koj hais kom nej cov me nyuam txhob txoj txoj puab lawm no na. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd hais rau tus tub hluas zaj no hais tias, es yog li no koj los qhov twg los cas koj los pem peb lub hauv dej pem los no ces tus tub hluas ntawd kuj hais rau uas tus txiv ntxawm ntawd hais tias, kuv mus ua si pem Ntav Laj pem, es lawv yeej kom kuv los hais rau koj no tab sis mas kuv ua si pem Ntav Laj pem ces kuv yuav los mus tsev, ces kuv los txog no kuv thiaj los hais koj ces kuv yuav rov mus tsev. Ua yog li nej lub zos nyob qhov twg? Peb lub zos nyob ntawm qhov uas nej tuam nej tus ciam dej no los poob nthav nraum kwj ha, nej muab tus ciam dej tuam lov roob kiag los nraum no ces peb nyob peb lub zos nyob kiag ntawd no ces tus txiv ntxawm ntawd kuj tau hais rau tus hluas nraug zaj ntawd hais tias, es yog li ntawd no nej nyob ntawd xwb cas peb tsis pom nej lub zos, thiab ua cas kuv ho tsis kuj pom koj li? Ces tus hluas zaj ntawd kuj hais rau tus txiv ntxawm tias, koj tsis pom kuv xwb, kuv yeej twb pom koj peb zaug no ces koj dag voj, nej tsis nyob ntawd voj, peb saib ntawd twb tsis muaj zos ne no ces tus hluas zaj ntawd txawm tias peb nyob ntawd tiag tiag na, thaum ub peb nyob qhov no tab sis peb txav qhov no mus nyob ntawd lawm xwb. Ces peb lub tsev ces txawm yog lub ntawm ncauj ke kiag, nej tuam tus ciam dej los poob nthav kiag ntawd ntag na, ces peb lub tsev yog lub ntawm ncauj ke ntawd. Koj tsis ntseeg los tag kis sawv ntxov koj sawv ntxov ntxov koj txhob ua dab tsi os. Koj tuaj nraim nej tus ciam dej no tuaj ces koj yeej pom peb lub zos thiab koj pom kiag peb lub tsev nyob ntawm ncauj ke no na. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tias ua li ntawd los mas, kuv mam hais rau peb cov me nyuam thiab. Tag kis yog li ntawd nej nyob ntawd xwb no ces tag kis khoom no kuv mam tuaj saib nej. Koj tsis ntseeg los peb nyob ze ze ntawd xwb. Ces nim no tag kis koj txhob ua dab tsi, sawv ntxov tuaj ces koj yeej pom xwb los mas no ces tus txiv ntxawm ntawd ntsia ntsoov ces tus hluas zaj ntawd txawm hnav ces khaub ncaws dawb dawb ces rov qab muab kev sis rau kiag tus ciam dej nce toj lawm no na. Nce toj mus txog pem ces txawm ntxeev roob dua nraud lawm ntag. Ces thaum no tus txiv ntxawm tsim los tsis tau kaj ntug ces nws sawv los txog nws kuj tsis qhia nws tus poj niam thiab. Nws los zaum zaum kaj ntug ces nws txawm cia li mus ntos nkaus ib npo niag xub nyob pem, rhais pem hauv plaj cov niag cuam nqeeb. Nws ntos nkaus npo niag xub tsij kiag rau nws txoj siv tawv ces nws cia li mus nqa hlo rab hneev. Ces nws cia li hais rau nws tus poj niam tias, koj niam, koj ua tshais tso kuv khiav khiav mus tua noog ib pliag ntawm ncauj dej ntawd kuv los. Ces tus poj niam kuj tau hais rau nws hais tias, koj txhob mus ntev na, mus tsuag tsuag tib pliag los peb yuav noj tshais peb mam mus teb no. Ua koj tsis ua tshais kuv tsis mus ntev no ces pom kev huv zog lawm ces nws thiaj li nqa hlo rab hneev ces nws taug nraim raws nws tus npau suav nws pom tus tub hluas zaj ntawd mus ntag na, raws nraim lawv tus ciam dej ntawd. Ces mus ntxeev hlo roob ntawd mus poob nthav rau nraum kwj ha uas lawv tuam tus ciam dej los raws lub kwj ha ntawd los txog ntawd lawv muab tus ciam dej tuam lov ntho los ntxeev roob los nraum no. Nws txog ntua ntawd ces ua ciav nws ntsia zoj hauv tus kwj dej na has, ua cas nws tsis paub ces nws hais tias yog lub pob zeb no ces, tiam sis yog tus hniav zaj na. dawb dawb luaj nkaus me nyuam yaus caj npab ho tus xam maj ntev nkaus li yus ib tshim caj npab no na. Tab sis mas nws dawb dawb ua npeb npauj rees ho nws ua nre rees ua qab qwj lees xwb na. Ces nws ntev li ib tug ntiv tes nta no rau pem lub hau hniav no ces nws tsis muaj cov uas nim no txaij txaij ntawd lawm, nws cia li tus hniav dub dub ci ho dawb paug xwb. Ho dhau plaws ntawd los rau li ib dos txhais na no ces tus hniav ces yeej ntsuj lees ho ua cov nre txaij zees xwb ua thiv zis xwb na. Cuag nre tiab li luag tej laus hais xwb ntag. Ces nws pom dheev ces nws cia li ntho nkaus tsij loo nws lub plab tsho ces nws lem loo qhov ntawd rov qab los. Nws los txog nws tsis tham kiag rau nws tus poj niam li thiab. Nws los txog ces nws tus poj niam tias, Ua cas koj mus tib pliag koj twb los? Ces nws tias, Kuv mus tsis muaj noog kuv rov qab los xwb no ces nws muab rab hneev los mus khuam nkaus rau pem hauv plag thiab npo niag xub rov qab tsij kiag pem cov niag cuam nqeeb ces lawv muaj ib tug txiv hlob no mas nyob ntawm lawv qab tsib taug, tus txiv hlob ntawd mas thaj tsam 60 xyoo lawm, txawj txawj ntaus hlau. Ces tus txiv hlob txawm ua tau ib lub lw hlau rau ntawd. Ces tus txiv hlob ntawd txawm sawv ntxov tuaj ntaus ntaus hlau hauv ces lub lw hlau mas muab xov zoo zoo. Txheej thaum ntawd mas muaj muaj tsiaj txhu muaj muaj tshis tej ces yuav tsis xov ces ntuj los nag tshis los mus tua tua ces tso tso zis tso quav ces qias qias neeg. Ces nws yeej ua lub lw hlau zoo zoo rau ntawd ces nws sawv los ntaus ntaus hlau. Ces npam no tus txiv ntxawm ntawd kuj los txog ntua ces tus txiv ntxawm kuj tsis qhia tus poj niam tias khaws tau lub pob zeb ntawd thiab. Tus txiv ntxawm cia li tawm plaws mus rau nraum zoov ces tus txiv ntxawm cia li nqa loo uas nim no tus hniav zaj ntawd mus hais rau tus txiv hlob nkag nplau rau lub tsev lwj hlau. Txawm mus hais rau tus txiv hlob tias, Hlob, ua cas tag kis no kuv cia li ua ib tug npau suav tias nim no koj nyab twb sawv ua tshais lawm, kuv tseem ua ib tug npau suav hais tias ib tug tub hluas mas zoo zoo nraug mas plaub muag kem zaj zees mas zoo nraug tiag tiag mas, na ces khaub ncaws ntaub dawb mas taug tus peb tus ciav dej ntawd los hais rau kuv hais tias kom peb hais peb cov me nyuam txhob mus txawb txawb lawv tej tsiaj tej txhu, lawv tej liaj tej teb puas tag lawm. Yog peb cia mus txawb ntau ces lawv yuav tsis zoo siab rau peb no. Kuv hais tias nws nyob qhov twg, nws tias nws nyob nraum kwj ha nraum qhov peb tuam tus ciav dej los poob nthav nrau, peb muab tus ciav dej nkhaus los ntawm no no. Kuv tsis ntseeg, nws hais tias kuv tsis ntseeg ces kom tag kis no kuv sawv tsees ces kuv mus ces lawv lub tsev yog lub thib ib kiag ntawm ncauj ke ntawd no, ces tag kis no kaj ntug txoog kuv thiaj mus ces ua cas kuv mus khaws tau lub pob zeb no zoo nkauj npaum li no nyob kiag ntawm qhov uas tus kwj dej ntawd ntag no na ces thaum no tus txiv hlob ntsia zoj ces tus txiv hlob muab txais nkaus tau. Ces tus txiv hlob hais rau tus txiv ntxawm ntawd tias, Ob, me tub na, qhov no tsis yog pob zeb os, qhov no yog tus hniav zaj na. Tsis yog pob zeb, tus no mas yog hniav zaj, koj mus khaws qhov twg? Ces tus tub thiaj qhia tias khaws nraud no ces, Ob, yog no mas koj hmoov txog koj thiaj mus khaws tau no mas txhob qhia leej twg. Yog koj kam no ces cia muab txiav koj ib ya kuv ib ya mas tus hniav zaj no mas zoo tshuaj heev thiab nws yog ib lub pov haum no na. Ces tus tub ntawd no mas nws txiv kuj tuag lawm ces nws kuj vam khom tus txiv hlob ntawd xwb thiab ces nws kuj hais tias yog li no ces kam los kuj kam tab sis mas yuav ua li cas thiaj txiav tau ob yav no na. Ces tus txiv hlob nws kuj tias yog koj kam ces kuv xuas rab rauj no tab saum lub hlau no tsoo ces nram lawm. Ces nws kuj tias yog koj tsoo laib los tsoo no ces npam no tus txiv hlob ntawd thiaj muab kiag tus hniav zaj mus tab kiag saum lub thaiv ntaus hlau ntag na. Ces nws thiaj ntho nkaus rab niag rauj ntawd ntaus hlau ntawd los tib rauj rau ces tus hniav zaj ntawd kuj dam daws ua ob yav. Tab sis mas nws tsis dam kom tus tu li uas yus txiav ho muab tsoo li ntawd ces nws dam ntsis tsawv tsawv. Ces yav hauv paus dam tau ntev zog, ho yav ntsis pem tau luv zog, tab sis mas nws tawg tau ob daim luaj nkaus li ntiv tes. Ces thaum no tus hlob ntawd hais tias kuv yuav yav ntsis pem no xwb na, tso koj yuav yav hauv paus ntawm koj, ces koj khaws ob daim me me no mus thiab. Yog leej twg xav siv ces muab ob daim no pub rau, zoo tshuaj heev thiab khaws ua pov haum, ces txhob qhia leej twg ces nyias muab nyias qhov coj mus kauv cia no na. Ces thaum no tus tub ntawd los nws kuj nqa yav uas hauv paus hniav zaj ntawd nrog ob daim nyuag nplaim luaj ntiv tes ntawd coj los mus kauv cia. Nws tsis qhia nws tus poj niam li thiab. Tus txiv hlob ntawd los nws kuj nqa yav hniav zaj ntawd tau ib yav ua hniav kaw ntawd nrog yav du du ntawd coj mus kauv cia lawm thiab. Ces thaum no ces muab kauv tag, nkawd muab kauv cia li ntawd tau ob peb hnub ces, o, ua cas lawv mus ua teb tag lawm. Ces txheej thaum ntawd no mas sawv daws yug yug cov nyuj sib nraus tab sis mas nws tsis muaj nkuaj yug, ces lawv tsuas ua nyuj tso tshav xwb. Ces cov xob nyuj mas txog ob peb tug ces pheej los sib nraus hauv zos hauv no na. Ces thaum no cov neeg mus ua teb tag ces thaj tsam 10 moos ntawd ces cov nyuj los txhij kiag ces muaj ob tug kwv tij hauv lub zos hauv ob tug xob nyuj cia li los mus sib nraus. Ces txhua zaus no mas yeej keev los sib nraus mas pheej laub puv peev ntawd xwb. Tab sis zaum ntawd no ces ua cas nim no cov me nyuam yaus qw zom zaws hais tias nyuj sib nraus no ces tus txiv hlob ntawd txawm tawm plaws tuaj ces ua ciav ob tug nyuj sib nraus lawm tiag ces tsis zoo li txhua zaus es sib nraus es yuav sib kiv ntawm qhov ntawd ho. Cia li sib laub ceev li ceev ces cia li mus nrov vwj rau lub qhov uas ntuj ntawd lawm ntag. Tib teb dua ntawm lub qhov ntuj ces nroj ntxeev zom zaws dua hauv lawm xwb. Ces thaum no ces tus txiv hlob no tias, Ob, poob qhov hauv lawm ces kav liam los ua tsis tau li cas ces ib me chim cov tsaus ntuj cov tswv los tso no na. Ces lub qhov ntuj ntawd no mas lub txaus txaus rhiab li. Ces lawv yeej tseg ib co hav zoov rau tab sis mas tom qab nyob tuaj zos tuaj ces tsiaj txhu mus, nim no nyob nyob ces nrov nrov ces tshuav me ntsis, nim no tej nyuag nroj tshiab thaiv nrov dig xwb. Ces thaum no ob tug nyuj ntawd laub poob rau hauv los lawv ib txwm nyob li ntawd, lawv rhiab rhiab los yeej ho tsis mus xauj seb lub qhov ntuj ntawd nws tob los nws ntiav, seb nws loj los nws me, tsuas pom saum no mas luaj li lub me nyuam qhuav tsev rau hauv lawm xwb no na. Ces thaum no ces tsaus ntuj ces ob tug tswv tsiaj ntawd mam los teb los es tus txiv hlob no kuj tau mus tham hais tias, Ob, hnub no neb tsis nyob mas neb ob tug nyuj los sib nraus mas sib laub mus poob lub qhov saum na lawm no na. Ces thaum no tsaus ntuj ces ob tug kwv tij ntawd nruab zog ntawd thiaj li muab cov teeb npiv uas nim no loj loj thaum ub es kab cov roj luaj nkaus me nyuam yaus caj npab ntawd, nruab cov roj ntawd mam mus kab teeb xauj lub qhov ntuj ntawd na. Ces lub qhov ntuj ntawd mas saum no lub ncauj me tab sis hauv mas xam maj vam vos loj tshaj lub tsev. Ces lub qhov ntuj ntawd mas nws xam maj tob li ib ntsis ntoo hauv na, ib ntsis ntoo daj hauv. Ces xuas lub teeb npiv dawb dawb ntawd kab mus ces nim no lub qhov ntuj ntawd hauv mas vam vos ces nws txawm mus tu tau ib theem rau ntawd hauv, muaj ib theem ces nws cia li to qhov dub nciab dua ntais dab nriag teb lawm. Ces yog ob tug nyuj ntawd sib laub los mus ces ob tug nyuj cia li poob nthav mus rau theem ua tu ntawd. Ces tus ua ntej ces cia li tuag kiag lawm na, ho tus lawv qab no ces caj dab lem cees tab sis mas tsis tau tuag, lawv kab teeb pom ces nws lub pob ntseg tseem ntxuaj ntxaws ntxog, ho qhov muag tseem ntsais ntsais, ntshe lub plab tseem ua suj soom. Ho tus ua ntej no ces thaum lawv paub hais tias tuag lawm los tus ua ntej ces qhov muag qi tau, yeej tsis nti li lawm. Ho tus ua ntej ces yog tus tuaj hauv qab, ho tus lawv qab ces yog tuaj saum toj no, ces caj dab lem cees. Ces lawv paub tau hais tias tus hauv qab tuag lawm, tshuav tus saum toj no thiaj tseem ciaj, es thiaj tseem pom lub pob ntseg ntxuaj ntxuaj yoov thiab qhov muag tseem ntsais ntsais thiab kab teeb rau zoo nkaus lub plab tseem ua suj soom. Ces thaum no tob heev ces tus txiv hlob ntawd los nws kuj tsis paub dab tsi thiab. Ces nws cia li hais rau cov uas ob kwv tij uas nim no ob tug xob nyuj sib nraus poob qhov ntuj ntawd hais tias, Ob, neb ob tug nyuj no xob nyuj sib nraus xwb cia li poob rau lawm khuv xim ntau lawm. Tag kis hais tag nrho cov kwv tij ntawm lub zos no txhob mus liaj teb tso. Tag kis nej hov riam kom ntse ntse ces nej sawv ntxov mus txiav ob tug ntoo kom luag nce puab coj los mus ua ib tug ntaiv laug lawm hauv. Es nim no tus ntaiv txawm tuaj tsis ncav saum no los tsuav txog ib nta ces mam li khi hlua rau uas seb tsawg tus nqis mus hauv ces khi hlua rau qhov tsos ces dauv mus tsuj tus ntaiv ces nqis mus tso txib riam mus hlais, muab ob tug nyuj ntawd txo ces los noj khuv xim dhau lawm no na. Ces nws yog ib tug neeg laus ces nws hais li ntawd ces cov hluas tsis paub dab tsi ces lawv kuj ua tias yog li ntawd ces ua li ntawd los ua li ntawd no ces lawv kuj noj tshais ces lawv kuj mus txiav tau ob tug ntoo los mus ua tau ib tug ntaiv laug mus ces lub qhov ntuj ntawd xam maj tob li ib ntsis ntoo daj ces laug tus ntaiv mus tuaj txog hauv ob tug nyuj tuaj ces tuaj txog ib nta xwb. Ces thaum no lawv yeej mus de nplooj tsawb los pua rau thwm ob sab ntug qhov saum ntawd du lug ces lawv yeej mus pua nplooj tsawb ua phiaj yiav rau ces thaum no muaj tsib rau leej mam li dauv hlua ces mam nqis mus rau hauv, mam nqa taus mus rho roob taus rau tus tsis tau tuag ntawd mus loos ntxiv. Ces tus ntawd tuag ces lawv mam li mus muab ob tug nyuj no phais muab txo ces tag ces lawv muab cov ces khi rau cov hlua ces cov tuaj saum no rub los mus. Ces lawv kuj muab cov ob tug nyuj no rub tag nrho cov nqaij coj los mus tso rau saum lub ntuj qhov sau no mas ua pawg pes lug ntag, nqaij mas ua pawg ua yos ntag, nqaij ces ntau tiag tiag ntag. Ces lawv phuaj lab yog tseg cov tes taw thiab, tseg cov plab hnyuv thiab, tseg ob lub taub hau thiab daim tawv xwb ntag rau hauv lub qhov sau hauv. Ces thaum no lawv muab cov nqaij rub tag los rau saum no, ces lawv kuj tawm los ces lawv kuj tau muab ob tug nyuj ntawd coj los mus pam phuv rau lub zos ntawd. Sawv daws muab qha noj tag ces lam caj txij li qhov noj tag nrho cov nqaij nyuj ntawd no ces cia li tuaj kiag peb tug me nyuam sib laws sib liaj kiag, peb tug me nyuam no mas thaj tsam muaj li 2 xyoos thiab 3 xyoos xwb. Cia li tuaj sib laws sib liaj no ces thaum no lawv ntshai, ces lawv kuj tsis paub dab tsi thiab ces lawv los lawv kuj tsis nco qab txog tias tsam yog phiv rau zaj thiab no na, ces lawv kuj hais tias nim no tsis paub ua li cas lawm ces ntshai dhau lawm ces tus txiv hlob ntawd nws kuj tsis txawj neeb tab sis nws kuj txawj viv yeem. Ces nws thiaj tias yog no ces cia nws viv ib lub yeem pov lawv. Ces nws tau los mus viv ib lub yeem tshis no mas tus tshis mas kom kub ti ob ntxees. Ces muab fiv ua peb lub hlis, yog tias lawv kuj tsis muaj mob muaj nkeeg lawm no ces nws mam pauj ib tug lauj tshis kub ti ob ntxees thiab, nws mam pauj xyab pauj ntawv no ces nws fiv tag lub yeem no ces zaj no mas zaj ntxub tshis heev. Ces muab tus tshis no mus thaiv kev mus teem lawm ces zaj cia li tsum lawm na, zaj cia li tsis tuaj ua mob ua nkeeg rau lawv lawm. Ces thaum no tau peb lub hlis txwm nkaus lauj ces lawv kuj noj qab nyob zoo tsis muaj mob qhov twg lawm. Ces npam no tus txiv hlob ntawd kuj tau hais tias txog cov chib kuv teem lawm ces peb zoo lawm, peb tsis muaj dab tsi lawm ces npaj ib tug tshis rau kuv yuav muab pauj no na. Ces thaum ntawd mas txheej thaum ub ntawd no mas ib lub zos no mas cov lauj tshis loj loj kub ti ib ob ntxees no mas yuav tsum muaj txog ob tug peb tug. Ces lawv thiaj muab tau ib tug lauj tshis coj los mus pauj lub yeem ntawd. Ces lawv pauj ces lawv tsis hais tias pauj tas ntawm tus txiv hlob lub tsev ntawd ces mus nqa dej los tseev tus tshis ntawm uas nim no tus txiv hlob lub tsev ntawd. Lawv tsis ua li ntawd ces lawv pauj tag ces lawv muab tus tshis hlawv tau, ces lawv muab tus tshis nqa thiaj mus tseev rau tom lawv tus ciav dej. Ces lawv mus kuam ces lawv mus ua plab hnyuv kua quav tshis ntsuab xiab coj los mus rov ntws los mus rau lub hav dej, lub pas dej loj loj ntawd. Ces thaum no ces lawv muab lub yeem no pauj tag nrho xwb. Ces lawv tig loo tuaj ces lawv ces tuaj nrom pes suas li lawm ntag, cuag uas tej neeg qaug cawv thiab cuag tej qaib mob aws li lawm ntag. Ces thaum no lawv ntshai heev lawm lauj, ces tsis muaj leej twg txawj neeb li ntag, ua li tsis tau li cas li lawm. Ces npam no muaj ib tug yawm txiv uas Npliaj Tub O Pob Kub no, nws nyob ze tsawv tsawv rau ntawm lawv ntawd, mus li 30 nas this xwb. Ces thaum no tus yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub no mas nws thaj tsam hnub nyoog yog 80 xyoo lawm. Ces nws yog ib tug txiv neeb uas nws ua neeb leej heev. Thaum nws ces neeb ntawd nws ua mas nws xam maj tuaj tau peb hnub peb hmo nws mam xeev rov qab los ua nws ces neeb ntawd no ces nws ua neeb leej heev. Ces nws mus nrog dab zaj tham tau, mus txog zaj teb no na. Ces thaum no lawv thiaj hais tias lawv cov me nyuam tuaj nrom pes suas lawm, tsis tuaj rau cov neeg laus tab sis tuaj tib co me nyuam yaus lawm xwb. Thaum no lawv ntshai ces lawv thiaj tau mus hu tus yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub ntawd. Lawv thiaj mus fiv nws ces nws kuj tau hais tias kuv los laus lawm, tej zaum kuv yuav ua tsis laib tab sis kuv mam mus nrog nej ua ib thaj nrog nej txheeb seb yog rau tus dab dab tsi no na. Ces tus yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub no mas, tos nws tau lub npe hu ua yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub no los txheej thaum ub ntawd mas sawv daws yug yug cov txiv nees loj loj thauj nra na. Ces ib leeg ib tug, ces tus yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub no nws txawm yug tau ib tug txiv nees, mas nws tus mas loj tshaj plaws tej txiv nees li ntag. Mus ua ke ces sawv daws cov txiv nees ces zoo nkaus cov me nyuam nees xwb, nws tus ces yeej loj tshaj plaws xwb. Ces thaum no nws tus txiv nees no mas tus loj loj liab khawb khawb na, ces nws txawm muab tis lub npe hu ua Mab Thev no na. Ces leej twg pom tus nees ntawd los lawv yeej tias Mab Thev yog Npliaj Tub O Pob Kub tus no na. Ces thaum no ces txheej thaum no mas lawv muab cov nees no thauj nra xwb. Ces tus yawm txiv Npliaj Tub O Pob Kub no tus Mab Thev no mas nws muaj ntsis phem. Ces yog cov txiv neej yawg muaj muaj zog es thauj nra no ces tib pwm tsaws los lub nra mas txog ntua saum nws nraub qaum no ces kuj tsis ua cas thiab. Ho yog hais tias nws niag loj loj siab siab ces yog tsaws tsis nto es tseem ua lub nra no mus ib nyuag chwv nws lub pob tw no ces nws phem phem ces nws cia li tsauj taw ntaus Ntxwm Mem tuaj no na. Ces thaum no tus niam tais thiab nkawd thiaj mus thauj nplej, ces tus yawm txiv loj tus niam tais me, ces nkawd thiaj tau mus tsaws nra nees ces ib nyuag chwv nws lub pob tw xwb ces nws cia li tib tsauj taw tuaj ces teg tus yawm txiv Ntiaj Tub ntawd lub hauv pliaj. Ces tus hneev nees luaj li cas ces yeej dhau duv luaj li ntawd ces tus yawm txiv Ntiaj Tub ntawd tua kiag ib tsig rau ntawm qhov chaw, tua kiag ib tsig rau ntawm qhov chaw ntawd. Ces npam no lawv mam muab tus yawm txiv Ntiaj Tub ntawd coj los kho. Ces tom qab no kho kho tau zoo ces qhov nqaij ho tsis hmo lawm, qhov nqaij ntawd cia li rov qab su tuaj lawm thiab no na. Ces tus hneev nees luaj li cas ces cia li o luaj li ntawd tuaj, ces luaj nkaus lub nrig rau lub pob kub, ces lawv thiaj hu ua tus yawm txiv Ntiaj Tub o pob kub no na. Ces thaum no lawv mam kom tus yawm txiv Ntiaj Tub o pob kub no tuaj ua thaj neeb ntawd. Ces nws mam tuaj ua, ces nws ua tag ces nws hais tias, Ob, tej zaum nej lub zos no mas thaum ub yog zaj qub teb qub chaw, ziag no zaj txav ntawm qhov chaw no lawm xwb. Tseem yog lawv qub teb qub chaw, lawv qub zej qub zog lawv zoo li peb neeg saum yaj ceeb no, lawv tseem tuaj ua xa nas yug tsiaj yug txhu rau ntawm no. Mas tej zaum nej cov me nyuam txoj puab yuav ua tau li cas thiab zoo nkaus li nej mus kaw tau ib qho dab tsi ua neeb mus hauv mas lawv hais tias lawv tso lawv ib tug tub tuaj xa xov rau nej mas nej muab lawv tus tub ntawd ntaus duav dam tas li lawm, mob mob lub duav li, sawv tsis taus. Lawv tsis zoo siab lawv thiaj li hais tias lawv yuav tuaj ua rau nej tib neeg los nim no ib tsam ho tsis zoo nkauj. Ces lawv kuj ntshai thiab ces lawv thiaj tuaj uas yuav nej ob tug nyuj sib nraus ntawd, nej ob tug xob nyuj ntawd, ces lawv yuav yuav coj mus nim no kho lawv tus tub ntawd lub duav no na. Ces nej tseem mus muab ob tug nyuj no coj los noj tag lawm. Tsis tag li ntawd los nej mus fiv lub yeem tshis no ua cas nej tsis nim no txhob muab coj mus tseev tom lub hav dej. Nej muab coj mus tseev ces thaum no ces lawv ntxub ntxub tshis ces tseem mus tsuas rau lawv liaj ia teb chaws, mus tsuas lawv zej lawv zos tas ces thaum no lawv thiaj chim heev li heev, lawv thiaj tuaj ua nej tuag nrom pem sua li no. Ces kuv ua pom li no seb nej puas tau ua li cas li no na. Ces thaum no lawv mam piav hais tias lawv kuj tsis tau ua li cas tab sis mas yeej muaj ob tug nyuj los mus poob lub qhov saum ntawd, ces lawv kuj tau mus muab txo ces los noj tag lawm. Ces lawv thiaj nim no tuag heev tau tuag tag lawv peb tug me nyuam ntawd, ces lawv thiaj tau los mus fiv lub yeem ntawd. Ces twb zoo lawm ces thaum ho txij lawv pauj lub yeem ntawd tag ces lawv yeej tau mob heev, cov tib neeg kuj tau tuag coob heev lawm. Ces tej zaum yuav yog li tus yawm txiv Npliaj Tub o pob kub no hais lawm. Ces yog li ntawd no ces seb tus yawm txiv Npliaj Tub o pob kub no puas kho tau no ces tus yawm txiv Npliaj Tub o pob kub hais tias kuv kho tsis laib, kuv los laus lawm, kuv tsuas ua pom tshuaj kom tau rau nej xwb. Zaum no yog nej txaus siab nyob es nej yuav nyob nej lub zos no ces nej mus nrhiav ib tug nplog txawj txawj tuaj leb. Ho yog hais tias nej tsis nyob ces kaw nej khiav xwb ntag na no na. Ces tus yawm txiv Npliaj Tub o pob kub no thiaj hais no rau lawv tag. Ces thaum no nws tsis kam ua ces nws tsuas ua tau ib thaj ntawd mus saib xwb. Ces thaum no lawv tuaj, cov me nyuam ces tuaj sib law sib liaj nrom pem sua cuaj tiaj qaib tuag aws lawm. Ces thaum no lawv kuj ntshai ces lawv cov kwv tij neej tsa no cia li khiav mus xub leb rau ub rau no lawm. Ces twb tau hais tias tus niam zaj ntawd ces yog zaj tus tub, ces ntshe nkawd muab tus niam zaj ntawd tsoo li ntawd ces ntshe rau zaj tus tub los dua lawm. Ces ntshe zaj thiaj li tuaj muab ob tug nyuj ntawd mus poob qhov ntug. Ces lawv ho tsis paub ces lawv tseem mus muab ob tug nyuj ntawd phais los noj thiab. Ces lawv thiaj ho tau xiam peb tug me nyuam li ntawd. Ces lawv ho tau los fiv lub yeem ntawd los lawv tseem ho tsis txhob muab tus tshis mus tseev tod, lawv muab mus tseev thiab ces zaj yog zaj ntxub tshis tshaj plaws ces tseem muab tus tshis tseev cov kua quav ntws ntsuab xiab los rau lub pas dej ntawd thiab. Haj yam phiv loj ces lawv thiaj li tuag cov me nyuam ntawd coob coob. Ces thaum no lawv kuj tau ntshai ces lawv kuj khiav lub zos ntawd lawm. Lawv khiav lawm ces lawv khiav nyob li lawv khiav lawm ces lawv kuj tsis muaj mob li cas lawm. Ces lawv mam rov tuaj muab lawv tej qaib tej npua ntawd cab tag mus lawm. Ces lam caj txij qhov ntawd ces lawv kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li lawm thiab, lawv kuj nyob diaj rwb rhees. Tab sis lam caj txij li peb lub xyoos los no ces lawv mus nyob tau dhau li peb lub xyoos, mus dhia dua zov tsiaj nyob tau peb lub xyoos no ces tus txiv ntxawm uas nws mus kawm tau tus hniav zaj ntawd cia li mob mob plab ces nws cia li daj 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 ntseg ces nws lub plab nruj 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 ces tsam tsam ces nws cia li tuag lawm na. Tus txiv ntxawm kawm tau tus hniav zaj no ces nws cia li tuag lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces qhov no mas nws tsis yog dab neeg, nws yog neej neeg kiag tsuas muaj li 20 xyoo no xwb, mas nws tshwm sim rau sab ciam teb Nyab Laj puab Loos Hej ntawd na. Mas yog tib neeg los mus nyob txhaum rau zaj qub zej qub zog, ces thiaj ua cov teeb meem no tshwm sim li no. Ces ua phiv ces thiaj tuaj ua tej neeg saum yaj ceeb no tuag cuag tej qaib uas tuag aws no ib tsoom phooj ywg na. Zaj no kuv muab tas los tso tseg txij li no. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv lub paus kawg lub ntsiv. Es nej pom los nej yuav tiv tas txhawb nqa kuv, kuv like kuv share rau kuv thiab, thiab nej zam lub txim rau kuv thiab, rau qhov kuv yog ib tug neeg txawv txawv qab thiab. Ces tas tuaj tej qhov muaj ntsis txawv qab nej yuav paub tsis meej tseeb los thov nej zam lub txim no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es noj qab nyob zoo nej, peb mam sib ntsib mus rau lwm daim na. Daim no ces peb Hmoob saum yaj ceeb no nyob tau zaj qub zej qub zog no na. Ces kuv vam thiab cia siab tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua no ib tsoom phooj ywg sawv daws.